Turashimye ko mandanya kumviriza ijwi rya Amerika. Radio ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mu Rwanda tukaba kuri FM 104 n'ibice bitatu vy'ijwi rya Amerika. Ikaze mu makuru yo kuri no mugoroba mwateguriwe mukaba mugiye gushikirizwa na Diana Nininahazwe. Abapolisi n'abasirikare ba leta ya Kongo barenga ibihumbi bitatu bishize hamwe n'abarwanyi ba M23. Aba bagwiriyemo abari beshikirije M23 mu ndwi heze. Umwungere wa Eklezia Katolika Papa Francisco aracaremvye abandanya guhema yifashishije ivyuma vyo mu bitaro arwariyemwo i Roma mu intambara ejo kwa mbere imyaka 3 izobirumanye Uburusiya butanguye kugaba ibitero muri Ukraine. Sangwa ikaze mwidonido yano makuru yose. Nongere ndabahe ikaze nshuti bakunze b'ijwi rya Amerika. Vatican itangaza ko umwungere wa Eklezia Katolika Papa Francisco amaze imisi ari mu bitaro abandanya guhema yifashishije umwuka mwinshi wo kwa muganga ufasha umuntu guhema oxygene mu gifaransa. Ni nyuma yaho abaganga batangarije ko aremvye bikaba ngombwa ko banamutera amaraso kubera atarafise ayakwiye. Amaraso yatewe kwa gatandatu amaze kubangamirwa cane na hasima bakamutoramwo n'ubundi bwandu mu mahaha. Vatikano yavuze ko yasinziriye neza, yaruhutse kandi abaganga bariko baramukorera ibindi bizamini. Papa Francisco w'imyaka 88 yinjiye ibitaro vy'i Roma itariki ya 14 z'uku kwezi kwa kabiri afise ingwara yo guhema. Acinjira ivyo bitaro abamuvura babanje kuvuga ko agwaye bronchite, mu nyuma baza kuvuga ko basanze ahubwo uburwayi bwo guhema amaranye igihe buvanganye n'ubundi bwandu microbe canke infection mu gifaransa butandukanye bwo mu mahaha. Vatikano ibicishije ku munyamabanga mukuru wayo Cardinal Pietro Parolin yahakanye amakuru yise ibihuha yavuga ko Papa Francisco ashobora gutanga imihoho bivuye ku burwayi bwiwe no kuba yoba atagifise inguvu zo kubandanya amabanga yiwe. Abategetsi batandukanye bo kw'isi barimwo abanyamadini n'abanyepolitike nka President wa Amerika Donald Trump bavuze ko basabiye cane Papa Francisco ugukira, bongera bamwipfuriza imisuhuko. Duce tuja mu intambara aho ejo bukera kwa mbere imyaka 3 izobirumanye umusi ku yundi Uburusiya butanguye kugaba ibitero muri Ukraine. Umuvugizi wa leta y'Uburusiya Dmitry Peskov yavuze ko igihugu ciwe kitarota kirekura uburere cigaruriye muri Ukraine. Agaruka ku biganiro President w'Uburusiya Vladimir Putin aheruka kugirana na President wa Amerika Donald Trump, yavuze ko abo yise abategetsi b'igitangaza bakoranye ibiganiro vyiza cane. Ino nkuru turaza kwigaruka ku makuru yacu yo mu gatondo ku buryo burambuye, ariko mu kurindira mushobora gusanga yandi makuru y'ijwi rya Amerika kuri wezi3 akaburungu radio yacu VOA akaburungu.com, adresse ya YouTube yacu, Instagram, Facebook na X ni VOA radio yacu. Mukanya ni mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika. Ayo mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika tuyahera muri Kongo. Abapolisi n'abasirikare ba leta y'ico gihugu barenga ibihumbi bitatu bishize hamwe n'abagwanyi ba M23. Abanshi muri aba baturutse mu gisagara ca Bukavu aho bishikirije uyo mugwi wa M23 urwanya ubutegetsi bwa Kongo mu ndwi heze. Uyu mugwi waciye barungika mu kigo ca gisirikare kiri ahitwa Rumangabo ni muri Kivu ya ruguru. Ino nkuru turaza kwigaruka ku makuru yacu yo mu gatondo ku buryo burambuye. Tukivuga ku vyino nkuru, Ubwongereza bwateye ivyatsi intambwe umurwi wa M23 urwanya ubutegetsi bwa Kongo ubandanya gutera mu buseruko bw'ico gihugu, bwongera busaba ko ubusugire n'ubwigenge bwa Kongo vyubahirizwa bitagenze uko impande zitandukanye zirwa n'ikibazo ca Kongo zigafatirwa ibihano. Biciye muri video yashize ku rubuga rwe rwa X, umushikiranganje ajeje imigenderanire y'Ubwongereza n'andi makungu David Lammy yagize ati: ibiriko bera mu buseruko bwa Kongo sivyo kwihanganira, hategerezwa kuboneka agahengwe k'intambara. Dusabye ko impande zose zorohereza abashaka guha ubufasha ababukeneye muri Kongo. Ubwongereza buzoshigikira uwo wese afise ishaka ryo guheza ino ntambara, bufatira ibihano ababandanya kuba imbarutso yayo.
David Lamy yasabye kandi ko ibihugu vya Afrika vyokora ibishoboka vyose amahoro akaboneka muri Kongo. Yongera avuga ko yavuganye na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame hamwe n'uwa Kongo Felix Tshisekedi. Ntiyavuze ivyo bavuganye n'uburyo babivuganye ko. Akamo ko umutegetsi kaje nyuma yaho kuwa kabiri Ubwongereza bwicishije kuserukira u Rwanda muri ico gihugu bwasabye ko ruva n'abasirikare babwo bose bari ku butaka bwa Kongo. Hagati aho ku nshuro ya mbere kuwa gatanu akanama ka ONU kajeje umutekano nako kariyamirije katarya umunwa ibikorwa vy'u Rwanda muri Kongo birimwo ugushigikira M23. Ingingo zemejwe 100% n'ibihugu bigiza ku kanama zisaba u Rwanda guhagarika gushigikira M23 no kuvana abasirikare barwo bidatevye muri Kongo. Zisaba kandi M23 kuva mu bice vyose yigaruriye cane cane Goma ni Bukavu. Ibindi kuri no nkuru numenyesha makuru wacu Temistocle Mutijima. Abahagarariye ibihugu 15 byose bigize aka kanama nta na kimwe kivuyemo. Kuri uyu wa gatanu batoye bemeza umwanzuro wamagana wivuye inyuma ibitero bikomeje by'inyeshyamba za M23 no gukomeza kwagura ibice zigenzura mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aka kanama kongeye gushimangira ubusabe bwako ko impande zose zitanga agahenge zigahagarika imirwano bwangu nta mananiza nk'uko byasabwe n'abategetsi b'ibihugu byo mu majyepfo n'ibyo mu burasirazuba bwa Afurika. Uyu mwanzuro wari watanzwe n'Ubufaransa. Ambasaderi wabwo muri Loni Nicolas de Rivière akaba yashimiye abagize aka kanama ku muhate wabo mu biganiro byabaye mu cyumweru gishize. Ambasaderi Nicolas de Rivière yagize ati ibi biratanga ubutumwa butomoye, nta gisubizo cya gisirikare ku makimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo. Ibitero bigabwa na M23 ifashijwe n'u Rwanda bigomba guhagarara. Akanama Karoni gashinzwe amahoro n'umutekano kavuga ko kuva mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka ibintu byarushijeho kujya habi mu burasirazuba bwa Kongo ubwo abarwanyi ba M23 bakomezaga kwagura aho bagenzura mu ntara za Kivu y'Epfo n'iya Ruguru, aho iki kibazo kirimo gutandukira no mu ntara ya Ituri. Aka kanama kati bafashe Goma, umurwa mukuru w'akarere, ndetse n'umujyi wa Bukavu ugwa mu ntege. Abantu babarirwa mu bihumbi barishwe ndetse abandi benshi cyane bavanywe mu byabo barimo n'abahungiye mu bihugu bituranye nk'u Burundi. Umwanzuro w'aka kanama Karoni wanamaganye wivuye inyuma ibitero byose bigabwa ku basivili no ku bikorwa remezo birimo n'ibya Loni, iby'abaganga n'abakora ibikorwa by'ubutabazi. Wamaganye kandi icwa ry'abakekwa b'ibyaha bataraburana, isambanywa ku gahato n'ihohotera rishingiye ku gitsina, icuruzwa ry'abantu no kwinjiza no gukoresha abana mu ntambara. Akanama Karoni mu mwanzuro wako kasabye impande zose kugira bwangu zikareka abaturage bakagerwaho n'imfashanyo y'ubutabazi nta nkomyi no gusubizaho serivisi z'ibanze nk'iz'ubuvuzi, amazi, amashanyarazi n'itumanaho. Kongeye kandi gushimangira ko gashyigikiye ubutumwa bwa Loni muri Kongo MONUSCO, kanashimangira ko ibitero bigabwa ku ngabo ziri mu butumwa bw'amahoro bigize ibyaha by'intambara. Uyu mwanzuro usohotse ukurikira icyemezo cya Minisiteri y'Imari ya Amerika gishyiraho ibihano kuri Generali wavuye ku rugerero James Kabarebe, umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda, kubw'uruhare runini iyi minisiteri yavuze ko agira mu bufasha u Rwanda ruha M23. Usohotse kandi mu gihe M23 ari igenzura ibice byose byegereye imipaka u Rwanda ruhana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, haba mu ntara ya Kivu ya Ruguru ndetse n'iy'Epfo. Uyu mutwe kandi urasatira umujyi wa Uvira wegereye umupaka Kongo ihana n'u Burundi, ibikomeje gutera impungenge ko iyi ntambara yatandukira akarere kose. U Rwanda ruhakana gufasha izi nyeshyamba zivuga ko ziharanira uburenganzira bw'abatutsi n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda, zivuga ko batotezwa bakicwa na leta ya Kinshasa. Ni mu gihe raporo z'imiryango mpuzamahanga irimo na Loni zirushinja kuwuha ibikoresho no kohereza abasirikare kurwana ku ruhande rwawo. Kuri leta ya Kinshasa, intambara M23 ifashwamo n'u Rwanda zigamije ubusahuzi no kwigarurira imitungo kamere ya Kongo. Ibyo ariko M23 n'u Rwanda barabihakana. Hagati aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo iburira abanyamerika bari mu Burundi no mu Rwanda ibasaba kwirinda gukorera ingendo mu burere buhana imbibe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iri mu matangazo ya Amerika, tubaze mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma. Mu itangazo, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasohoye ku rubuga rwayo yabujije abaturage bayo kujya ahahoze isoko rikuru kuri Chaussée Prince Louis Rwagasore Bujumbura mu rwego rwo kwirinda ibyaha by'urugomo bishobora kuhaba. Ahandi abanyamerika bari mu Burundi babujijwe kujya ni mu Cibitoke, Bubanza no kuri parike ya Kibira. Amerika iravuga ko imvururu zishingiye kuri politike zigishoboka mu Burundi, ikemeza ko hakiri bariyeri za polisi n'iz'abasirikare zishobora kubadindiza mu ngendo. Abapolisi bashobora gusaka mu ngo bashakisha intwaro, kandi imipaka ishobora gufunga nta nteguza.
Iryo tangazo riraburira ko ibyaha by'urugomo nko gukubita, kwiba, gutera mu ngo, guturitsa za grenade n'ubujura bukoreshejwe intwaro bishoboka. Ababikora bashobora kwibasira abanyamahanga cyangwa abaturage bakekwa kuba bibitseho amafaranga nk'uko byemezwa n'iryo tangazo. Amerika irasaba abaturage bayo kwirinda gukora ingendo hagati ya saa 12 z'umugoroba na saa 12 za mu gitondo, kandi ikabagira inama ko birinda kwerekeza muri utwo duce tubujijwe kubera itabasha kubacungira umutekano, cyane cyane mu ntara ya Bubanza, Cibitoke, Kibira n'amajyepfo y'intara ya Muramvya. Ambasade ya Amerika mu Rwanda nayo yasohoye itangazo rigaragara ku rubuga rwayo rwa internet ribuza abanyamerika gukorera ingendo mu turere duhana imbibe n'u Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batabiherewe uruhusa rudasanzwe. Parike y'Ibirunga, Gishwati, ishyamba kimeza rya Mukura, irya Nyungwe ndetse n'ikiyaga cya Kivu biri muri utwo duce. Uretse kwirinda kujya muri utwo turere, iryo tangazo risaba abanyamerika ko baguma baryamiye amajanja, bakirinda kujya hateraniye abantu benshi. Ribasaba ko basuzuma ingamba zabo bwite z'umutekano kandi bagashyira hafi impapuro zabo z'inzira. Ijwi ry'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Tubandanirize ku kiganiro bungabunga ubuzima. Bagira uruhare rw'ingenzi mu buvuzi ariko barirengagizwa. Abarwaza kenshi ni abantu bo mu muryango bitanga bagakorera abarwayi n'abageze mu zabukuru ibyankenerwa bya buri munsi. Bakora imirimo inyuranye nko kubuhagira, kubagaburira no kubamenyera igihe cyo gufata imiti. Benshi muri abo nta mahugurwa yabugenewe baba barahawe, ibituma bibasirwa n'umuhangayiko, ubwigunge, umunaniro n'ingorane za mikoro. Mu bushakashatsi bwakozwe mu 2024 muri Amerika, 71% by'abanyamerika bageze mu kigero cyo hagati na hagati cy'imyaka, no kuvuga mu myaka 30 na 40, bavuze ko ari abarwaza bita ku bana babo icyarimwe no ku babyeyi babo bageze mu zabukuru, iby'inzobere zikunze kwita sandwich generation. Imibare ku rwego rw'isi yerekana ko muri Afurika hejuru ya 70% by'abageze mu zabukuru bitabwaho nabo mu miryango yabo. Reka tunyarukire muri Zambia turebe zimwe mu mbogamizi zugarije abarwaza bo muri iki gihugu. Nk'uko bitangazwa na Minisiteri y'Ubuzima ya Zambia, urwego rw'uburwaza bw'umwuga ruracyari hasi cyane. Kuri ubu buracyari ikintu kigenewe abakire muri iki gihugu cyo mu majyepfo ya Afurika. Umurwaza wabigize umwuga yishyurwa ibihumbi bigera kuri 4 by'amadolari buri kwezi, ikiguzi gihanitse cyane kuri benshi mu baturage. Benshi mu banyazambiya bisaba ko bitabwaho n'abagize imiryango yabo mu gihe barwaye, kandi benshi muri aba barwaza nta bumenyi bwa kinyamwuga baba bafite. Kelis Mushota, umuturage w'i Lusaka, amaze igihe ari umurwaza wa nyina umubyara basuzumye mu 2019 bakamusangamo kanseri y'ibere igeze ku rwego rwa 3. Mushota, umuhungu w'imfura mu muryango akaba ari nawe umenyera umuryango w'ibiwutunga, byamusabye kwimura nyina amujyana iwe kugira ngo abashe kumwitaho neza. Yishingiye ikiguzi cy'ubuvuzi bwe kugeza yorohewe. Kugira ngo abashe kubona amafaranga yari akeneye, Mushota yagombye gushaka imirimo ibiri, akavuga ko yasinziraga gake cyane mu ijoro. Sisitemu yacu ntabwo itanga amakuru mbere y'igihe ku byo umuntu aba akwiriye kwitega. Ikiguzi kingana iki, harakurikiraho iki, bisaba ko ushaka amafaranga ya buri cyiciro ugezeho. Ellen Mare nawe usanzwe ari umukobwa w'imfura mu muryango, nawe amaze kurwaza kenshi abantu benshi bo mu muryango we. Vuba aha yari arwaje nyirasenge w'imyaka 96 wari ufite uburwayi bwamuremaje ku buryo atabashaga kugenda cyangwa kugira icyo akora kugeza apfuye. Ndibuka neza ko nahagaritse akazi bitewe n'uko nari nkeneye gufata umwanya wanjye wose nkawuharira kwita kuri masenge. Hari abantu bo mu muryango bake badusuraga, ariko si buri gihe. Ariko njye umunsi wose amasaha 24 nari narawuhariye kumwitaho. Happy Zulu ni umuganga ku ivuriro Reveal to Heal Medical Center, ivuriro ryigenga ritanga ubujyanama ku buzima bwo mu mutwe. Zulu avuga ko benshi mu barwaza batajya gushaka ubujyanama bwabafasha guhangana n'ibintu bikomeye inshingano zabo zibasaba. Ikibabaje ni uko abarwaza twakira baje kwivuza ari bakeya cyane. Akenshi abantu ntibaha agaciro bene aba bantu, barabizi ko bahari
ariko ntibatekereza ko nabo bakeneye ubufasha. Reba umuhangayiko bacamo, umunaniro, bashobora no kugira agahinda gakabije. Raporo ya Loni yo mu 2023 yerekana ko umurimo w'uburwaza ari ingenzi cyane ku mibereho y'ingo na sosiyete. Twasabye abadukurikira kudusangiza ibitekerezo byabo ku kazi k'umurwaza muri Afurika n'uko abarwaza mu miryango babona ubufasha bakanitabwaho. Ibi ni bimwe mu bitekerezo byabo. Iyo ufite umuntu wo mu muryango wawe nk'umurwaza, biba ari byiza cyane bitewe n'uko nta mafaranga wishyuzwa. Yita ku murwayi mu buryo bwiza cyane, amugaragariza urukundo. Ubwanjye icyo wakora ni ukubakunda no kubashyigikira nabo. Mu bijyanye n'amikoro, ntidukwiye kugira umuntu iwawe wita ku murwayi hanyuma ngo ntugire icyo utanga cyo kumushimira. Mu bijyanye n'ubukungu ni ikintu cyiza kuko bitagusaba kwishyura umuntu wita ku bagize umuryango wawe. Wenda niba ari nk'uburwayi bwo mu mutwe ugasanga nta bumenyi dufite bwo kwita ku muntu ufite icyo kibazo cyo mu mutwe, ugasanga nawe birangiye bigushyuhije mu bwonko bitewe n'uko nyine utabizi, ahari guverinoma cyangwa imiryango itegamiye kuri leta batanga ubufasha bwo kubahugura kuko bakwitwara mu bihe nk'ibyo. Kugira umuntu wo mu muryango w'umurwaza muri Afurika nk'imuhira bituma wumva ukunzwe, byubaka ubucuti, ntibisaba kubanza gufata igihe cyo kwibwirana no kumenyana. Uhita umererwa neza bwangu uri kumwe nawe. Ariko imwe mu mbogamizi zibirimo ni uko amakuru ku murwayi aba atarenzwe. Bisa nkaho icyo urwaye kiba kizwi na buri wese atari uko urwaje wenyine. Ku ruhande rumwe ni byiza kuko haba hari ubucuti hagati y'abagize umuryango ku buryo umwe yakwita ku wundi. Ni byiza kandi ku rundi ruhande kuko ikiba nuko iyo izo nshingano uzihaye umuntu wihariye wo mu muryango, ntiduteganya ko hari icyo uzamuha. Muri Afurika, ibyiza tugira nk'abarwaza bo mu miryango ni uko bitagombera ko tubara ikiguzi, bitewe n'uko niba turi abarwaza bo mu muryango bivuze ko abo tuba turimo kwitaho ari abo twashakanye, abavandimwe bacu se cyangwa se ababyeyi bacu. Rero ntituba dukeneye umurwaza w'inzobere. Dr. Amena Bintu Muhammad, umuyobozi w'ikigo Connected Hands for Family Health and Empowerment Initiative, arasobanura byinshi ku mbogamizi zugarije abarwaza n'icyakorwa mu kunoza imibereho yabo. Oftentimes caregivers in African homes are women, and it's the fact that it is a thankless and almost an unpaid labor. Akenshi abarwaza bo mu ngo zo muri Afurika usanga ari abagore, kandi ibyo bituruka ku kuba ari umurimo udahemberwa ndetse yewe ntunatangirwe ishimwe. Bisaba byinshi kwita ku murwayi. Icyakora bihora byitezwe ko umugore ari gukora ibyo, kandi byamaze kwinjira mu muco. Umuco bisobanura uko, ariko ntibikwiye kuba ihame, kuko ufite abaforomo bashobora gukora izo serivisi. Ushobora kubashakira umukozi wo mu rugo, serivisi zikagenda neza cyane. Nibwira ko umuco wacu wambura abagore imbaraga z'amahitamo akenshi mu bihe nk'ibi. Uburwaza ntibushingira ku kugaragara n'igihagararo. Ni ibikorwa byinshi ukorera icyarimwe, kuko mu by'ukuri uba wita ku muntu ngo yongere agarure ubuzima. Ibyo bisaba byinshi. Ikindi biterwa nanone n'uburemere bw'indwara. Hari indwara zimwe usanga bigusaba kuhagira umuntu, bikagusaba ko ari wowe umujyana ku musarane n'ibindi. Hakaba n'izindi bisaba ko wenda ari wowe ukora ibishoboka ngo umurwayi anywe imiti kandi ayinywere ku gihe. Uko biri kose ariko bisaba byinshi, haba mu bijyanye n'amarangamutima yewe no mu ntekerezo. Niba utangiye kumva usa nk'utazi iyo uri, nicyo gihe ngo uba ubivuyemo ufata akaruhuko. Ubuzima bwo mu mutwe ni ikintu cy'ingenzi cyane. Sinzigera na rimwe mpatiriza ku bijyanye n'amategeko y'ubuzima bwo mu mutwe. Ubuzima bwo mu mutwe nibwo buza mbere y'ubwo ku mubiri. Rero gusobanukirwa neza n'ubuzima bwo mu mutwe bigufasha gukora ibishoboka ku buryo aba barwaza baba bameze neza mu mutwe, kandi kubugenzura ni ingenzi cyane. Nk'uko nabivuze, dushobora gutanga ibitekerezo byatuma amaherezo kubona ubuvuzi nk'ubwo byoroha. Urugero, dushobora kugira ibigo bikora isuzuma ry'ubumenyi. dushobora kugira ibigo bikora isuzuma ry'ubuzima bwo mu mutwe ku barwaza, kugira ngo niba wumva utameze neza cyangwa se wumva bitangiye kuguhungabanya, ube wabona ahantu
wajya ukicara ukaganira n'umuganga w'inzobere umubwire buri kimwe kuko wiyumva. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, dukwiye gushaka inkunga y'amikoro kuko kuri ubu muri iki gice cy'isi twugarijwe n'ubukene mu ngeri zose. Dukwiye kubyigaho uburwaza ntibukomeze kuba akazi kadahemberwa ntikanagire ishimwe. Bikwiye kwishyurirwa bitewe n'uko mu by'ukuri ari akazi katoroshye. Abashakashatsi kuri kaminuza Cape Town barimo gukora inyigo yagutse ikorerwa mu bihugu byinshi ku mbogamizi ziterwa n'ubwiyongere bwihuse bw'abaturage bari mu myaka y'ubusaza. Ubwo bushakashatsi ariko bunasuzuma nyinshi mu ngorane zugarije abarwaza n'impinduka zikenewe ngo havanweho ibyuho mu murimo w'uburwaza. Dukwiye gutekereza ku buryo twita ku bageze mu zabukuru hirya no hino ku isi. Sosiyete zinyuranye zirimo gusaza. Zimwe zirasaza bwangu, izindi zamaze kugira umubare uri hejuru w'abaturage bashaje, kandi muri sosiyete zinyuranye ibyankenerwa biratandukanye. Ukwitabwaho abaturage bageze mu zabukuru bakenera kuratandukanye. Twari dusanzwe twishyikiriza abagize umuryango akaba aribo bita ku bakuze. Mbere na mbere ntibizwi. Ni akazi katagaragara ku maso. Kandi na mbere twagiye tubyumva. Akazi k'uburwaza ni akazi utabasha kubona. Ese ni ukubera iki katagaragara? Kubera iki katubahwa? Ese kumva ko imiryango ari bo barwaza ba mbere muri sosiyete, by'umwihariko mu karere, ingaruka zabyo ni izihe? Ese bisobanuye iki nitwikoreza imiryango inshingano nyinshi niba ahubwo atari zose, ngo abe ariyo yita ubwayo ku byankenerwa bitandukanye by'uburwaza bikorewe mu ngo? Urabona, abagore nibo biganje mu barwaza, haba ku bana, haba ku bantu bashobora kuba bafite ubumuga, ni nacyo kimwe no ku bantu bageze mu zabukuru. Kandi rero akenshi usanga ari umuntu wo mu muryango. Abagore rero barimo barakora inshingano z'uburwaza, yaba izisaba ubushobozi bwishyurirwa ariko n'izitishyurirwa, kandi izo ziratandukanye cyane. Dukwiye rero kongera gutekereza uburyo twazasaranganya inshingano z'uburwaza mu buryo buboneye kurushaho, kandi tugaha agaciro ako kazi kakozwe. Umushinga Anais ni umugambi watangijwe hashyirwaho gahunda yo guhanga udushya tugamije gukemura ingorane zagaragazwaga n'abarwaza babageze mu zabukuru. Ubu buryo bushingiye ku gikoresho cy'ikoranabuhanga kandi bwashinzwe na Alexandra Saba. Ni nyuma yo kwibonera ibyabaye kuri so umubyara ubwo yari arwaje umusaza we. Aradusobanurira byinshi kuri ubu buryo. En fait, tout a commencé avec ma propre expérience familiale. Byose byatangiranye n'iby'umuryango wanjye wanyuzemo ubwo data wacu yari arwaje umugore we wari urwaye indwara yo kwibagirwa ya Alzheimer. Nk'uko bikunze kugendekera abarwaza benshi, nawe yaje kuyirwara, nyuma data aba ari we umubera umurwaza. Anais bivuze gufasha abageze mu zabukuru bacu n'abarwaza dukoresha imbuga nkoranyambaga. Urugero, dufate nk'umugore witwa Sofia. Reka tuvuge ko ari ku wa gatandatu mu gitondo kandi nyuma yo kumara amajoro 3 ataryama. Sofia akeneye cyane kuruhuka uwo mugoroba. Kandi turabizi ko ubusanzwe nta gisubizo cy'ingoboka cyihutirwa kiba kiboneka ku mugoroba w'iminsi y'imera z'icyumweru. Abikesha rero porogaramu ya Anais iboneka ku mufatanyabikorwa w'aho hafi. Sofia yasaba akaruhuko k'ingoboka kihutirwa akanze gato kuri telefone ye. Ubu buryo bunifashisha iyo umurwaza ukorera mu rugo asanzwe ari we wikoresha, ariko akagira n'inshingano z'umuyobozi mu muryango abarizwamo, ndetse n'igihe imikorere y'uwo muryango ishingiye kuri izi nshingano. Hanyuma kandi iyi porogaramu tunayifashisha iyo imiryango ikorana ishaka guhuza uburyo bw'imikorere. Ku bijyanye n'ibitekerezo, ni ngombwa gutandukanya ibintu bibiri. Ibitekerezo byerekeranye na serivisi ubwayo, aha niho ku bantu baza mu rugo. Nyuma hakaza n'ibitekerezo byerekeranye n'ikoreshwa rya porogaramu. Mu bijyanye n'ikoranabuhanga, igikunze kugaragazwa akenshi ni uburyo porogaramu yoroheye abantu mu kuyikoresha. Ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Abakunzi b'agakino Kombo Taxi, umwanya n'irwanyu. Kombo Taxi, Kombo Taxi, Kombo Taxi. Mugiye gutega amatwi Kombo Taxi, taxi yo mu karere k'ibiyaga bigari.
mugomba mwumvirize Kombo Taxi yo mu karere k'ibiyaga binini. Munenda kusikiliza Kombo Taxi ya Grand Lac. Nyamuneka waje tukagenda ubu dukererwa ubukwe bwawe koko. Pare ndakumva nago nshobora kugenda ntafite indabyo zo mugenyi. Ubu nisanga sinumva ukuntu uriyo mucyara ayinokora indabyo zanjye nago yazikoze so kunyikira ubukwe se. Ariko aho ni abatanumvise neza isaha naho mwagombaga guhurira tukaba tubutegereje hano kandi yigire handi kandi ngayobe nyine yankama musanga wano ku mupaka ni akabari wabikwibwire neza niwe yabinibuye none rebe saa yose tumutegereje. Umva rero nkugira inama. Ndakumva. Ibyinde bareka tubyihorere sibyo ngayishyire mu mwanya wa fiance wawe. Ubu yapanitse umutima wenda kumuvamo yibaza aho uri ubu ntari gutekereza ahubwo ko anabivuyemo. Simanyi rwaki nagiriye cyizere wa munyarusange kazi. Ariko ibyo ntaho bihuriye no kubura mu byaro umunyarusange kazi wa musore sibyo. Ahubwo ndabona hari umudamu urimo kuza yiruka nka dusanga we. Mada uri muzima cyangwa urabona amasaha wageze none indabyo zange ziriye. Mata bigenze bite? Urumva mumbabarire n'ukuri kw'Imana nabatebeje ndabizi. Ariko amashuguri yanyu nayateguye ariko nyine ku mupaka bayankiye ko jabuka bayafashe. Iki ngongo kuri duwane hari amafaranga basavye ntashoboye kuriha. Ushase kuvuga ko nago wishyura taxes kwariya kuri duwane ko nakwishyuye amafaranga menshi kandi ariyo wansabye ngo nkorere indabyo kuki utishyuye byaba biza subira hariyo kajya kwishyura. Umva n'ukuri kw'Imana umva mutuze gato mwabana mutuze gatoya umva gerageza umwumve nta byakumva urabona katanyishiyo bukwe bwanyu. Jemba barira ndabizi ko nakoze amakosa. Je ibintu byose bansaba kuri duwane n'ukuri sinobishobora. Je ndumucuruzi mutoya ncuruza utuntu duke mfise umutahe muto ibintu byose byo bansaba byo kuja kwiyandikisha byananiye. Jenda umuntu abaho ku munsi n'ukuri kw'Imana kandi mu nyuma baho ku munsi utwo nakoreye nitwo ngaburiramwe abana. Uru rurandazwa rwo ku mupaka ruragoye ku munsi ibintu biba byaduze ibintu biba byahindutse amategeko aba yahindutse ngo turiho ibi ngo hejo mu turiho ibi. Ariko se madame kuki mutishyira hamwe n'abandi bacuruzi bato nkawe none mugakora hamwe nk'amatsinda? Sibyo biza kandi sha ico ciyumviro nico. Umva turimo gukererwa reka iby'indabo tubyibagirwa ahubwo tunyeruke. None so bopyase wange ndamubwire kintabijyanye. Ngwinde tugende indabo turazishakira mu nzira aho tunyura hose wa ngo ngwinde tugende rwose. Okibaye bukayitabwanga ariko abana bo buwe burya ari indabo umuntu yikurira handi abantu batajya bajya gushakira ukagenda ukazishaka nko mu gisambu cyangwa mu bihuru ntabwo zaba ari basa bose kandi burya nibyo biri romantique man. Nyamara urabona ukuntu nakubona uzifite arahita gusebukira akagusaba tujya mu bukwe cyari ikiganiro Kombo Taxi igikino mutegurirwa na la Benevolence ya Grand Lac. Ijwi ry'Amerika no ngaha duce dusozera amakuru twari tubafitiye muri kano kanya. Dushimire abagize urara bose ngo ategurwe yongera abashikire kuri mikono muhinga bw'ivyuma mwari kumwe na Diana Ninahazwe ku izina rya bagenzi banje ndabike bantu ndabifuriza kubandanya muranirwa mu byo muri mu byose turongera mu makuru yacu yo mu gatondo. Neza ikomeho irenge n'urubyaro ikugira isoko y'umugisha kuba hafi n'abakure kandi iminsi mibi nizagutere kuva ku mwami uzakomere wibuke ko ari ugenga byose n'igihe inzozi zabaye impamo uhenza uwakekaga uramenye ntuzimikize zagusanga ukaba wateshuka ndagusabira kuzambikwa imbaraga
ntuzibagirwe umusaraba mana ntuzareke kwijwi ryawe riceceka uzahora umwibutsa urukundo